Good morning, amalawi nonse. Lero tabwera ndi programu yosiyana napo Chuzikaye osati akuti edition. Iyi ndi Chuzikaye yomwe timayiulutsa makamaka ku Malawi Trends TV ku Facebook kakhalenso ku TikTok. Koma ndikufuna tipange feature panopa makamaka pa Justin Tech Malawi. Guys, ndakhala ndikumakamba makamaka nkhani zokhuzana abale athu aja amene tinawaluza pa 10 June 2024. Kunena kuti no mabanja awo aja ndi amene amakhala kuti no tikamati analuza amene aja ndi amene analuza chifukwa chonena kuti no mabala aja kuti achiretu zimatenga nthawi, ndipo enanso amatha mpaka na kukalowa ndithu m'manda mabala amene aja osachira. Ndeno over a couple of weeks ago I think takhala ndi kuti tikumaonera kuchokera kwa anamfedwa enieni osangoti ife amene timakhala pa social media ndikumakuwakuwa hey chani hey chikangawa chani anamfedwa enieni takhala tikumamva ndithu akufotokoza mmene no mitima yawo ilili yosweka. My goodness, my prayers and thoughts are with these families. I pray for them. Now ndabwerabe kuti tingokhanga tikumenyabe ngati kalika pang'ono komanso kupanga appreciate kuti mwina mwake tithe kukhala pasi ndikutha kumvetsetsa kunena kuti kodino anthu amene akudutsa muzotani every day and night. Usiku ukukamada amakhala ndi kuti no maganizo mukuyenda zotani, kodi mitima ndiyolemedwa motani, kumamva ama voice awo amene akumvekera. Ndi ndabwera ndi compilation ya onse amene so far akapereka ndi kuti no maumboni awo kapena mwina make kukamvetsedwa kumbali yawo kukafotokozako kumbali yawo ngati akubanja. Tionere limodzi magayizi pamene tikuonera zimenezi tikhe tikumapemphereranso anthu amenewa kuti Mulungu athe kumatonthoza. Mulungu amadziwa amene angatonthozere mitima ina ngati ndi amene anatilenga ifeyo. Ndi tiyamba makamaka ndi kuchokera ku banja la Lapken amenewo akazi wawo anafotokoza motere. Tionere kambali aka limodzi. Nisipita unyumba mwina battery yatha ndisikangokhonzeka chakudya nakhala unyumba kuja makhonza chakudya khonza cha 7 o'clock 10 minutes past 7 silimayiwala. My son mwana wanga wamwamuna anandimbira foni, amayi ine abe kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera. Nati kuthandauza chani yankhula mwachangu ndili busy. Anabwerezanso kwa Mulungu tinachokera komweko tizabwerera. Ino kuthandauza chani mwanawe, ine ndili busy abambo ako akhala akubwera pompano ndikukhonza chakudya. Ali amayi limbani mtima basi ndegeja kukhala kuti yasowa. Nati wanena kuti chani akuti ndega kuti yasowa ndikuona ma social media. Ndikuti ino simunaone. Nati ayi sinagwire foni kuti ndikhale pa WhatsApp ndikungolankhula ya foni koma sinalowe pa WhatsApp. Komanso kuno kuma zimene ndinayankha ine kumalawi kuno ndege singasowe, ndege imeneyo ilipo amambo ako abwera. Amayi tukhanga tizoona ine nasira chilichonse pati pompo kulowa pa social media naona nozima messages zomwe anthu amandipanga forward zambirimbiri. Ine chachitika ndi chani, ndinasiya kupanga chilichonse basi nekukakhala sinalire sinadani nakhala basi paka nati nagona. Mamawa kwathu kunalibe munthu aliyese amadikirira. Anabwera pongo zanga akazi anali munthu oyambirira kufika amakhala ku 36 Mrs. Bwanali. Ine ndege ipezeka chamma 10 nalandira foni ndi brother ena timapemphera nawo pa city center kundimbira unyumba tukabwera anthu. Bwerani pompano muli kuti nati ndili kulikoni kwa Chisapo. Ati bwerani pompano ina ndege jatu mwina yapezeka anthu ndekha kumazifunsa. Ndi nathamangisa galimoto fika unyumba ndapeza anthu asegula gate chani. Akuti anali aku office kwa munanga. Ati tinatuma kuntchito ndetabwera kuti tidzakuuzeni kuti sanabwere
ndiye tonsefe tikuyembekezera kumva zosatira za ndege ya Sowayi. Akatiuza tibweranso musachoke. Pamenepo ndi pamene inonso pano namba kukhala ndi maganizo. Ndege jadi ya Sowa ndi nakhala pansi ino. Kenako ndama kuona anthu ayamba kubwera, anthu amba kubwera. Zitatero no anthu tinagona naulusa president, former president Matofu kuti anthu aja apezeka koma onse anali atatisiya, atamwalira. Tauzidwa chonchija nemangozidwa kuti ndinakomoka. Mzimu wa malemu Lapken ukause mu mtendere osatha, komanso Mulungu wamphamvu zonse atonthoze banja la Lapken, anthu onse amene anakhudzidwa ndipo imfa imeneyi imakhalabe ikuwasowetsa mtendere. Mulungu achiritse mabala amenewo. Kuchoka pamenepo akuluakulu tatiyeni tiloweno ku banja la Chisomo Chimaneni. Tentonere limodzi. To my surprise, napezekati nthawi imeneyo ya around 3 yo panaibe PlayStation dial. Nde pena ndimati mwina ndayimisa or else mwina sanapange. Nakhabe mapangati zinthu tina. Then inadzapangaso check naona beti PlayStation dial ija palibe. Imene ndimene maidalira kuti ndikhala ndi chithunzithunzi yoti anthu aja ali within atani abwera. Then napezeka kunena kuti ndinamba ndingonako pa phone. Ndipamene ndimaona pa social media nena kuti ndege atani, ndege ya Sowa. And I remember that day. Ndimangozungulira nyumba. Ndimangozungulira nyumba ntatenga phone. Kwa ine chinayi chocho sinimakhulupirira. And I remember my Facebook number ndifunsa kuti mami mukulira chani. Koma pesa ni mwana wang'ono sindinamuwuza kuti chimene ndimalira chinali chani. Ndimayesetsa kupanga process kuti is this true, ndimadzifunsa ndekha nyumba. Koma zimoneka kuti ma message aja, not ma message as such, kuma pa social media paja almost ma platforms ambiri amaonetsabe kuti the brain is missing. Then ndinapezekati ndinamwimbira mlamu wanga amene ali last born ku family yawo. Ndinamufunsa kuti kodi wamvako chani. Anandiwuza kuti makomfo. First born wanga ndi Comfort dzina lake. Makomfo ayi mudikire kayi nditani ndifufuze bwinobwino inenso ndangona amene inenso mwatani mwaonera. Ndiye ndifufuza I'll come back to you ndikuwuzani imene ineyo ndatani ndafufuzira kuti kodi ndizoona kapena ayi. Then pamene ndeti nthawi ikutani ikudutsa. Chakumadzulo ndithu basi ndeti ndi pamene inenso mutu mwanga sikuti palibe chimene chimayenda. Ndinali disturbed kuti kodi chochitika ndi chani. Ndi chakumadzulo pamene apongozi anga amene ndakhala nawo anabwera kuti anadziwa kuti ndikangomukhazika kuti asakhale yekha. Anabwera then apongozi anga enieni amene ndi mai ake a Lady Chisomo anabweranso. Ndiye nali ngati nayi ndika company ndithu kuti ndimati ndikamadandaula koma anthu ndimadziwa kuti ndili ndi anthu ali pafupi. Ndi napezeka kunena kuti tsiku limene tinagona ndeti kungonera ma briefing apa TV. Ndimathambe kumafira be kuti ndili ndi anthu komabe mutu wanga unali utasokonekera. Then napezekati patini paja around kandi ma 8 anazabwera a welfare aku police pagalimoto ndi ashehe abusa kusisepi. Anabweraso ndi I remember anali Father Likucha. Anandipeza ndakhala pa mpando ndi anthu. Ndi analowa nkunena kuti tabwera kuti tidzakuoneni komanso tidzangokuwuzani kuti ndimene tamvera muti ndege atani ya Sowa komabe tisataye mtima anthu akupanga message. Ndi anandipeza ati pambali panga panali Bible ndati ino muzingolimbikirabe kutani kupemphera. Anapemphera abusa sisepi aja mkunyamuka matani mkumapita. Koma asanapita nena zoti if anything tibweranso kuti tidzakutani tidzakuwuzeni.
anthu aja anapita ndeti timaonerabe pachani pa screen paja. Nde it was around 2:12 pamene amanena kuti HE apereka ngati tisikati nene kuti press briefing nganene kuti ayankhula ku mtundu wa Malawi. And I remember very well akuti ayankhula ndinangodabwa kuti khomo lakuseri ku kitchen kunangolowa azimayi, gulu la azimayi, and zinthu zimachitika modzidzimutsa. Inenso sinimathaso panga process kuti chochitika ndi chani. Anthu anangolowa ku kitchen kuja ndeti ena alowa pa main door. Ndeti galimoto ya polisi kubwera, I think ndekuti amabwera kuti adzapereke uthenga. Akufika anapezeka kuti kungofika muja ndeti azimayi anali andigwira, ena akuchotsa katundu akutulutsa. Sina olothenga ukuthi kapena ndinamva pakamwa kuti kwachitika chakuti koma ine ndinangoona nimene zinthu zimatani kodi zimachitikira zinandipatsiratu chithunzi kuti ndinaluza hope unena kuti ndeta papasha bwino palibe. Mzimu wa malemu chisomo chimaneni ukause mumtendere osatha. Mulungu yekha ndamene amatha kutonthoza ifeyo pamene tikulira, tikapempherera ku banja lawo kuti Mulungu awatonthoze. So pamenepo tatensoni tionere makamaka kuchoka kwa akubanja la Aidin, malemu Aidin. Nde anthu aja anabwera ku galimoto tinanyamuka kumapita ku nyumba. Titanyamuka kufika ku nyumba, that's when my son called from South Africa kundipanga kuti amakonda kwathu we joke a lot. Anandipanga kuti gangster ali stable. In the moment ntava voice ya mwana wanga, I cried. Mwana wanga ananduza kuti mami no, banji. Namuzoti dad is nowhere to be seen. Dad is hakupezeka. Olo even kuti angoganiza kuti andipangire text wherever he may be. Sakufuna. Ananduza kuti Mommy, dad is a brave man. Akhala and daddy, I'm too fragile. Sindingakwanitse kumapanga handle zinthu zovuta ngati zimene. I can't manage to wait. Nalira kwambiri. Pamene paja mwana wanga ananduza no, anadula phone. Ndugu ndi mwimbira mbale wanga wina. Amene timakana kubauza be with mom. Ananditumizira message very strong. Yondimpitsa mtima. Yondipanga mind. Kuti ngati dada anapanga survive in 2018 ku DRC. Izazing'ono is going to survive. Ndinduti ndanga what if ndege yakwa? Is he going to survive? Iwetu zimene ukukambazi background za nkhondo. Ma what if ndege yakwa yakwa? Is he going to survive? Maybe he kept on going. I don't know, mommy. Talimbani ntima. You are a strong woman. Eti dineyo ndinavira nadzuzo I'm a strong woman. Anapezeka kuti ndandula phone ija. Komano zinadzapezeka kunena kuti the next morning nimene timauzidwa kuti chabwino palibe. Koma ineyo kuti ntanyamuka kale ndidapita kuzomba knowing kuti ndege kamabwera ifikira kuzomba. From Madonia wanalota matera kuzomba. Nde ineyo I went to Zomba kuti amunanga kamabwera ndipeze ku institutional house yathu ya kuzomba. Anamwali.
mapena ni makani magazo lolose amwalira koma amuna nga alipo until social media yaso inabwesaso zithunzi. I recognized kuti ali apa before directive isanabwere kuti asaone wina aliyesa kugawa zithunzi, but anthu anali atagawa kale. Ine naonera phazi kuti ndi chiuno kuti this guy antembenuza apayo pooneka kuti mwendo mozi ndochoke oduka unaduka chakuphazi kuchonchuku apo kumavira kuphazi ndoduka mwendo wina ndesi unaonetsere uje unaoneka kuti wachokeratu kuti wachoka watembenuka. I recognized him kuti amuna angawa basi I lost hope. Ndivamene ndinazindikira kuti basi chabwino palibe. It was like dziko lonse likundithera on that particular day. That's what happened. Kwinako ndiye timangoendera kuti uzungulire kutere akuti mwakuti. Koma it's very painful chifukwa tinapita kunkope kuti tikayika amunanga. Unfortunately, sitinathe kuona thopi lawo because there was a directive yokuti tisatsegule coffin. Anthu anali atavulala kwambiri. Ndi coffin mapemphero athu komanso maganizo athu osabwino ndizonena kuti akulonjeka kwa iwowa akubanja la malemu Aidini, pamene tikupempherera mzimu wa Aidini kuti ukause mu mtendere osatha, komanso ndiye kuti anthu amene anatsalawo Mulungu atonthoze mitima yawo yosweka. Pepani kwambiri. Ndipotu apa tatiyeni tionerenso ndiye kuti kuchoka ku banja la malemu Lucas Kapeni. Musadandaule china chilichonse, anthu ali bwinobwino, Kenaka ndinamuimbira foni mwana wanga firstborn wanga anali ku Livingstonia ku Nzuzu. Ndinamuimbira kana kunasha. Mama wa kutasha is around 7 kunabwera ampingo parish priest aku St. Ignatius parish. Anabwera ndi police welfare ya ku headquarters ku area 30. Anabwera ku dzango tikhazikitsa mitima basi kuti panopa ndoti asilikali ali pa ground akusaka adakali sakasakabe, koma mpakana panopa ndoti sitinamve ansa ina iliyonse inazi koma kwambiri. Anthu aja anandi afatha anapemphera ananyamuka kumapita. Panangopita 3 hours or 4 hours anabweraso omacha father ndi police welfare acha anabweraso ndimene no amadzafuna kuzonena kuti amayi tabwera imene na ino kai nali cha 11:12 mene anabwera ndutenga nonena kuti amayi tabwera ndutenga nonena kuti ndegeja yapezeka, anthu onse apezeka, komano zativuta anthu onse. Mzimu wa malemu Lucas Kapeni ukause mu mtendere osatha, komanso tipempherera banja lawo onse amene anasidwa kuti Mulungu athe kuwatonthoza mu njira zake zimene iyeyo amatha kukwanitsa kutonthozera mitima yosweka. Apa tionereko ndiye kuti kuchoka ku banja la malemu Saulus Chilima kuti kodino nawonso atiuza zotani. And when I said I wanted to go to Kia, I was told no, because the president wasn't going to be at Kia. Later in the evening, we were rushed to leave because we were told that the former president was going to go to the airport after all, and we had to rush to arrive before him. We arrived at Kia. I remember seeing the big helicopters and thinking, where were they yesterday? After the planes landed, I saw body bags being moved into different medical vehicles.
I was told to drive behind the car carrying Saulos, but I refused and I insisted on going with him in the ambulance that took him to the mortuary. He was in a white bag in the back. I couldn't accept that this bag I was looking at was my Saulos. I really don't remember much after that. Since he had left on the morning of Monday, 10th June, I was only allowed to see him on Thursday, the 13th of June, around 7 a.m. at the mortuary. I was told to prepare myself because he was hurt. I went in not knowing what to expect, but I had to be strong for my children, and we were grateful that we were finally able to see him again. That morning, he was supposed to have his final Mass at St. Patrick's Parish at a set time, but Mass was delayed by close to 2 hours due to the late arrival of the former president. This hurt because Saulos was never late for Mass. On the 15th, we left the Area 12 residents to go to Parliament for a public viewing ceremony. And on the 16th, we had the stadium funeral ceremony. I was still in a state of shock and confusion. We left from Sipe, and as we were driving through the city, people were mourning and throwing flowers at the hearse. But after leaving Lilongwe, crowds were demanding that we stop, and eventually they started stoning the convoy. Several times we almost collided into each other on the high-speed convoy. We were clearly given inadequate protection, and in response, our personal protection team had to radio ahead to district police, urging them to help us along the way in providing additional security all the way to Nsipe. Unfortunately, due to the violence of the people along the way, the coffin was dented with stones. Our car windows, some of them had been shattered, and my children and I were traumatized beyond belief. I honestly thought that we too were going to die that day. Later, I learned that some innocent souls died from this senseless violence. May their souls rest in peace. On 17th of June 2024, we committed our beloved Dr. Saulos Klaus Chilima to his final resting place in Nsipe. Mzimu wa malemu Saulos Klaus Chilima ukause mumtendere usatha, komanso tipempherera kuti Mulungu wamphamvu zonse kuti atumize angelo ake awafungatire amenewa ochoka ku banja la Saulos Chilima pamene akulirabe imfa imeneyi kuti Mulungu awatonthoze. Ndipo apa tionereko kuchokera ku banja la malemu Flora Selemani kuti kumenekonso haruza zotani. Atafika kuno kulilongwe anaimba sofoni ndaenda bwino kwambiri nde panopo tafika kuno kulilongwe moja bwino pajelero ndi birthday ya nauzaye acha bwino ndingotumiza makobiri muyangane D0 oti mazuwa ano titengane tipite ku Mangochi ndene nafu soda ngati mukuti tipite ku Mangochi kuti mandi ntchito mutani kuti amene ndauluka leromo ndoti ndikhoza kukhala ndi 3 days ina yake yopuma kenaka nakhala anandiyimbira sofoni anazoti ndrama mwanandira nazoti ndrama ndalandira ziko mwambire ndi akuti abasi apapa tizinyamuka ine time tifuwa tikuona kuti magamoto a VP akubwera acha bwino muende bwino kenaka basi anaimba sofoni kuti ndanyamuka panopo ndikupita ku Nzuzu kuchokera kwa pamenepo ndi pamene ndinangomva patatha mwina 1 hour ndi pamene pamazamveka aya ndege sikuoneka aya ndege si ya VP sinafika aya ndi pana khazo kamba zambiri kuchokera mu social media mwina motoyo ndina kwa nthawi ya past 12 makatenga mwana kupita naye kuti ndikamsiye ku nyumba tamutenga mwana uja nafika ku nyumba naona kuti anthu osali kuno kuti ndiauze kuti kwachitika chakuti kapena kuti tingokhala komabe anthu aja I think anali ataziona pa social media kenaka chama past 3 kunabwera amwachandi nda tabwera kuno timafuna tikuuzeni ndege imene amayendesa madamu sikuoneka yayi ndeti apangira kuna kuti musamangomva pa social media ndi anthu aja nazo koma kuti bambo kulibe ali kushwaya tipita komweko ndi anandipeza anandiuza amwene timakufuna neno ndena uza acha bwino ndineyo atimati tikuuzeni kuti ndege imene amauluka madamu sikuoneka ndi nafusa mwachandi kuti ndege yanu ikamachoka ku airway kupita kuna kuli koseka ku Blantyre maiona akuti timaiona
ndipo sutimaziwa kuti ndege panopo ili pakuti chabwino nanga ndege yanuyi ikachoka kunoko ku Malawi ikamapita kunja ngati ku DRC kuja kaipita ku South Africa maiona akuti timaionanso ndipo timaziwa kuti panopo ili pakuti ndinanga ndege ikukuvutani bwanji kuti muione apa panzuzu pomwe papa ndiyo anana kuti ano chifukwa chonena kuti funso limene mwafunsa ndrona koma amene angayankhe ndi mabwana anga chabwino dziko ng'ombera basi tapita zina zili zonse tizikuuzani mmene zizikhalira kuchokera pamenepo basi omwenso panalibe ripoti lina lilonse timangomvera kuti oyayi ndege ija pakuti akuisaka ayi ndege ija panopo zikutere ayi ndege ija basi anthu apezeka atamwalira pana kuzafika pa nthawi imene timazamva nozuna kuti iyayi maliro ono abwera lero iyayi maliro abwera mako koma sitimamva communication yenene from the government inali communication yokuti timangomvera pa ma social media anthu akaimva anthu amene anali pa mtendereko akaimva mati mwina atu akuti maliro aja abwera lero pena timamvera ngati anthu aku church amwina maliro atu akuti abwera lero basi akayembekeza iyayi akuti mawa akuti iyayi basi kuzafikizana pamene maliro abwera anadzera kuzomba anagona kuzomba ndikunyamuka nokaika kuthyola ndikafika pamenepo ndikuti ndamaliza. Mzimu wa malemu Flora Selemani ukause mu mtendere osatha komanso ife tikupempherera banja lawo kuti no onse amene anasidwa ndipo ali mu ululu osaneneka Mulungu athe kuyenda nawo ndi kuchititsa mabala amenewo. Ndipo apa tilowere ku banja la malemu Dani Kanyemba nawonso timve kuchokera kumeneko. Yachitika koma because sitimatha kumalumikizana kayenda chonchija ndimadzoza kuti akapeza mpata andiimbira ndiye ndinapitiza maonera ndithu program ija kufikira kuti mwambo wa maliro uja unatha komabe mmamutu mwanga munali maganizo ambiri kuti chikuchitika ndi chani and nthawi imene ija ndikuti 2 weeks before analoti phone yawo smartphone inaloti inabedwa ndikuti amayuza ka keypad kakang'ono ndiye itotsadi kuti mwina anakhawadali pa WhatsApp kweze mwina ntalimba text komano fo inali yoti mafunika ndiimbe kurengera ndi situation nakanika kuti ndaimbire ndiye ndinadikirabe kuti mwina ndiyankhula ndimene ndinakhala kufikira kumasana panalibe communication nali yonse kufikira kumadzulo around 4 mmene ineyo ndinayesera kuimba phone nambala yawo ya 08 inayitana phone yo komano panalibe response ndinadzaimbaso kachiwiri phone jasina imbeso ndimene ndinadzoza I think china yake sichili bwino ndinadzamuimbira Flores ndi dokota laso naye pa timu yawo ya office wawo namfuza kuti kodi wayankhulana kwa ndi anthu amene apita ku ulendo ku maliro anandizoti palibe communication neli yonse basi ndanandizoti anga if anything office ikuyankhula ingodikirira kaye basi ndimene ndinakhala kudikirira panalibe communication neli yonse kufikira chama 5 ndimene ndinadzala ndirakoya anzawo ena kundifuza kuti malemu amuna anu kuti anaenda nawo pa ujeni pa ulendo wakukhatabe ndinana kuti ndiye ati mwandoko information yali yonse ku office ndinana kuti ayi ndipamene anayidula phone ija kena kano nditakhala ndipamene ndinakhala ngati ampa kuti anandikhangala ndidzidzimusa ndinatenga phone yanga kupita pa Facebook pamene ndimakapeza ma message oti ndeke yaso kena kano ndimene ndiramva zoti ndege yasowa ndimene namba kulendera mafoni kwa chibale kwandifuza kuti ndili kuti kondiyana ndinana kuti ndili ku nyumba walandira communication yali yonse ku office ndinana kuti ayi ndipamene no kunabwera ng'ono wangayo ndi brother wanga anazandidikirira ku nyumba chifukwa nthawi imeneyo nayo kuti zinthu zamba kuyenda ma social media nalobalalika kuti kuchikuchitika ndi chani moti tukumene jali kwa ine sindinagona nali pampando ndimayembeza kuti mwina ndimva china chake
kufikira ngati mwa usiku umene ndimamva kuti searching ya kufikira mmawa amene kumacha ndimangomvetsedwa kuti ati former ya HE ati ali ndi mawu oti ayankhule ku dziko. Nalo yembekezera kuti mwina ndimva kuti ndege mwina yatera kuna kwake. Ndi pamene tinadikirabe kufikira mmalanchawa pamene akatati ayankhula 12 koloko nthawi ija inapeza kuti inapitirira ndege yapezeka komano palibe amene wapulumuka. Mzimu wa malemu Dani Kanyemba ukausemo mtendere osatha komanso ife tipempherera ndiye kuti banja lawo onse amene akudutsa mululu osaneneka kamba ka imfa ya Dani Kanyemba kuti no Mulungu athe kuwakhudza ndi kuchiritsa mabala awo. Ndipo tapa tikambepono motere takhati kumanena izizi kunena kuti no tingamakambe pano iye itathyoka ife mululu osaneneka imfa yosamvetsetseka inuyo ndineyo amene imfa iyi sinatikhudze mwa direct ngapena inakhudzira anthu awa. Inuyo ndineyo tingathe kumakamba koma madzulo tikapita zimakhaza choka mmoto mwathu basi ndekuti tikutani tikupangano business yathu, business as usual. Koma anthu awawa ndikuwuzani amakhala kuona gapu yonena kuti no apa panali munthu wathu apa watani wasowapo kodi adzabweriranso mpaka napanopa ende mwamva ena kukamba zonena kuti mpaka napano makhala pasibe pena umakhala ngati kuti mwina mwake ngati kuti amunanga ngati ndibodza ngati abweriranso zinthu ngati zimenezozo is just so sad. Chuzikaye pepani kwambiri nonse amene munaluza. We know kunena kuti this is so devastating and there is no any word that can make you feel better. Palibe mawu amene atenga yankhule feoni na kuti no angakupangiseni niyo kuti mumve bwino. Mulungu ndithu akutsogolereni. Anthu awawa ndi anthu amene anatumikira dziko linoli. They saved this country. Chifukwa pa anthu osiwa muzaona zonena kuti panalibe pa anthu achipani. These were civil servants and anthu amene amatumikira dziko linoli la Malawi. And they deserve ma recognition osiyana-siyana ndithu kumapanga recognize kunena kuti no. I don't know what should we call them. Should we call them heroes or should we call them what? Komano, I think let's call them patriots. These are patriotic citizens amene anamwalira akutumikira dziko lino. Chikondi cha dziko lino. So we pray for them and we hope kunena kuti no wherever they are, wherever may they find eternal rest. They should find peace, serenity. Apeze chiuso chenicheni mizimu yawo ikausemo mtendere osatha. Ambuye mwapatse anthu akufa chiusiro chosatha ndipo kuwala kosatha kuwalitse maso awo ause ndi mtendere. Amen. Chozikaye.